Misual mi bak kha a kawl hna i a va khamh hna. Misual mi hna bak kha khuidah an um hnga ti kawl hna. Cucu a mak tukmi ti kan Lai holh ah kan leh piakmi. Okay, Bible pahra si le tu tam ngai ma hi a tam bik ka relmi si. Luke tam nawn ka la lai lawng te van rel si te ka zawn te tam ngai. Luke a ngan pahnih mi le khat khamhtu si awkah tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamhtu a chuak cang Khrih Bawipa cu ti. Jesuh Khrih vawlei ah ra tikin khamhtu si ding bakah vawlei sualnak kei kan sualnak vang rak khamhtu ding bakah thlahmi a semi khamhtu ti khi te. Matthai ngan pakhat 21 fapa hrin lai i a min ah Jesuh nan sak lai, zeicahtiah mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai ti. Misual mi hna bak kha sualnak chung i khamh ding bak khan vawlei ratnak a si. Mark a ngan pahnih a hme 17. A dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo, a zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awkah ka ra, tiah a ti hna. Ka ding ai timi hna kha khana khamh awk a ra lo. Ka ṭhawng ai timi hna khamh awk a ra lo. Misual ka si ai timi hna khamh awkah Jesuh hi vawlei a rat chan hi si. Matthai ngan pakua hme 33 miding mi pawl kawh awkah ka rat ṭung lo, misual mi hna kawh awkah pei ka rat ko cu ti. Cu ruangah phungbia cawnpiaktu saza Farasi pawl kha Baibal kan thiam, kan thei, phunglam kan nei ti hna pawl kha anmah he kan si bia an i el lengmang. Asinain ni tu cu misual kha a rak kawl hna, misual kha a auh hna i a khamh hna. Matthai ngan 18 a hme 12 tuu 100 a ngeimi pa nih a tuu pakhat a tlau ahcun zeidah a tuah hnga tiah nan ruah? Tlang cungah a tlongmi 99 cu a kaltak hna lai i a tlaumi cu a kawl hna ti. Jesuh vawlei rat chan hi minung 99 nak tein minung pakhat a tlau bakmi bak kha tlaih i kawl i hmuh i khamh i thil ṭha tuah dingah, thil ṭha chim dingah, Pathian bia chim dingah te thil hmaanmi dirpi dingah cucu Jesuh vawlei a rat chan hi. Luka ngan 23 a hme 43 Jesuh nih cun nihin ah paradise ah keimah sinah na um lai tiah ti kan chim cang. Misual a simi a ke le kap i ummi kha a thih lai te bak ah khan Jesuh nih a va ton i khamhnak kha kha zawnte khan a pek. Jesuh hi vawlei thi khamhtu misual mi hna kawl i misual mi hna khamh awk bak ah Galati pakhat a ngan pali atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah a pek ti. Pathian nih hi vawlei ah Fapa pek hi hi vawlei ah Jesuh vawlei rat chan hi chan ṭhalo chungin luatter dingah chan ṭhalo timi khan zei pawl nan i tel? Atu ka chimmi khan i tel dih. Video chia zohnak in thil ṭhalo, bia ṭhalo chimnak in, lih chimnak in, zudinnak, kuak zuknak, chan ṭhalo nih a kalpimi vialte chung i luatter awkah hin Jesuh hi vawlei ratnak a si. Luke a ngan 19 mei pahra mi fapa cu a tlaumi kawl awkah le khamh awk a ra tiah a ti. Aa tlaumi bak kha rak khamh i tlau ti lo dingin te Johan a ngan 14 paruk lam le biatak le nunnak ka si timi a tampi ka chim cang. Kan lam seh, lam kan tlaunak bak khan lam a lam kha rak pek i lam hmaan ah lam tikah kal dingah khan a rak kan tlanhnak a nunnak a pek a si. Johan a ngan pathum ve 17 Bisep Truim Pathian nih a Fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu excuse me, si awkah a run thlah ṭung lo. Vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu ti. Vawlei timi khan nangmah le keimah kha vawlei sermi kan si, ai pehtlai dih. Vawlei sualnak vialte, minung nih kan neihmi sualnak vialte chung khan te mah kha cung i a nunnak pek i rak khamh ding bak ah khan Jesuh hi vawlei ra ai khat dih ko ti tam deuh in mah hi ka ṭhial. Asinain tu ka thil tuahmi Pathian nih ka thinlung chiahmi kha Bible vialte kha ti media kan fimmi record i tling te chiah kha si cia zeihmanh ka hlonh awk ṭha lo. A ummi khi cu rel bak i chim bak i chiah bak kha hau ma ka a ka tuahtermi si ca khan keimah duh i tuahmi si lo, amah nih a ka hruai ning i tuahmi si ca ka kal hau ko. Okay, Mathai 1:21, zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai ti. Kan sualnak chung kan khamh i ṭhatnak tuah dingah, thil ṭha tawng dingah, thil ṭha bia ṭha chim dingah pakhat an khamh. Thihnak in thawhter awkah ti, rise is up on the last day. The last day ti, the last day timi ah khan minung kan nun kan thi kha kan last day si ko ti si te. Khi vawlei caan dongh tiang i a hnu bik zong khi va si ko seh, a pahnih in ruat ko seh, a pahnih in tuak thiam si. Atu na thi kha na last day si ko ti si ti takhan na fiang ko rua ka ti. Cucaah Jesuh vawlei rat hi kan last day te, kan taksa kha vawlei kir i kan thlarau kha hell mei tla si loin mah khan thawhter ṭhan i amah bantukin tongh khawhmi ah Jesuh Khrih kha thawh ṭhan ah khan an tongh khawh rih cu ka tawng u ti an tongh kha a hmape hna kha an awng rih kha ti. Cucaah minung hi kan thawh ṭhan tikah rise up on the last day, kan last day cio i kan thawh ṭhan tikah khan te atu bantuk hin tongh khawhmi taksa kan nei ti la ti hi kei hi ka zum. Bible dang ah khan a tampi i ka dang ah study mi ka chiah rua ka ti ka rak phak te ka rak chim te la. Minung thawh ṭhan i hmailei kan nun te ding mi kha zeitin dah van ah te hla hna tampi kan i Laimi nih kan phuah cang khi kan thih hnu ah kan co te ding kan um cang mi te Pathian kan thangṭhat peng lai hi ti bantuk na kei cu ka hmu rih lo. Pathian thangṭhat peng timi kha thih hnu ah ka hmu rih lo. Hnu ah cun rak ka chim ve te u. Khi pawl tete khi Bible chungmi ka rak kal ṭhan te la mah dang tein. Okay, dang kal lai. Johan ngan paruk 36 a ka thlahtu nih tuah seh ti a duh mi cu hihi a si: A ka pekmi vialte kha pakhat hmanh tlau loin ni hmanung bik ni ah nunnak hi a dihlak i thawhter ding kha a si te. Cucaah Jesuh vawlei rat chan hi nunnak i thawh ṭhan, zungzal nunnak pek, amah nunnak a kan pekmi cu khattelei chim ahcun zungzal nunnak kan thi nain thawh ṭhanter ding kha a mission pakhat vawlei a rat chan ah khan ai tel. Matthai an 21 50 in 53 vei ah khan thawh ṭhannak a chim cang. Jesuh a thi a thawh ṭhan ah khan mi tampi, the holy city appear to many people te, mi tampi kha a rak thawhpi hna. Ka dang lei khi Efesa vei pawl thawh ṭhannak kal cu tampi ca ka van chiat thlu lo ka hi a dang tein ka rak kal te lai. Cucaah Jesuh vawlei rat chan hi kan thih hnuah thawh ṭhannak pek dingah, thawhpi dingah, amah bantuk thawh ṭhannak pum nei dingah khan vawlei a rat chan ti piang. Okay, to finish his work ka ti, vawlei a rat chan dih awk a ra. A mission Jesuh vawlei ti khan complete bak an tuah. A dih cikcek. He said, "It is finished." A dih cikcek. Hi tia te zong tan ta lo bakin a rat chan te. Kan thlarau ca a rat channak dih, kan taksa ca a rat channak dih, kan rumnak ca ding a rat channak dih, sualnak kan tuah ti nak hnga lo ding ca zong a rat chan bak kha a dih cikcek i he is finished timi cu a dih bak. Ngandamnak a kan teipiak cang, sualnak a kan teipiak cang, khuachan ah rianṭuannak a kan teipiak ding cu a dih cikcek cang. Cucu a mission cu complete dih ding bak in a ra. Cucaah ka zawn ah hramthawk zong ka chim cang. Pathian nih hi vawlei nunnak an pekmi thil pakhat dih dingah, thil pahnih dih dingah, a cheu cu thil pathum a kan pek, a cheu cu thil pali a kan pek, a cheu cu thil panga a kan pek. Tampi a kan pek khawh, kan zohkhenh khawh chung cu. Cucaah a tlawm bik thil pakhat dih ding a kan pek. Cucu cu dih cio hna a si. Khrihfabu lei chim ahcun church chairman na si te, kum hnih maw kum li maw na ṭuan chung te khan na rian kha dih i zuam. Finit i zuam. Aw, an i ṭuan lio cu ṭha tuk hi kan tuah piak kan tuah piak tiah na story kha thil ṭha mi ṭial ta record ta cucu Jesuh nih thil a tuah i a dih timi suallam cu siangkai mi hna na homework kha dih, assignment an in pekmi hna kha dih, cucu thil nunchan dih ding Pathian nunnak kan pek ti ka chim duhmi cucu kan neihmi rian cio kha dih i zuam hna sih. Atu album ka tuah I have to finish Hakha Falam Kawl dih ding ah ka pek ka dih la. Thiam bia thla thlum a film thlum a YouTube ah record thlum ah cucu dih ding ah ka pek ka dih la ka thih hlan lo ka tuah la. Kan dih khawh ding a hmuh caah rian a kan pek. Na dih khawh kha philh hlah. A zungzal in kan sin um awkah a donghnak I am with you always to the end of the end ti. Nanmah te lawng in kan kaltak hna lai lo, nan sinah ka rak kir ṭhan lai ti. Cucu kir cang maw kir cang, Jesuh kan sinah rak kir cang. The last day i Jerusalem Olive tlang rak lamh ṭhan la timi hngak hna la. Jesuh kan sinah thlarau kir cang, kan sinah zungzal in a kan umpi cang. Na nu nan kaltak te la, na pa nan kal te la, na dawtmi nan kaltak te la, zungzal an umpi dingmi hi Jesuh lawng si. Promise a kan pekmi a rak kir cang cu kan chungah um. A pa sinah kalpi dih ding. Cucu a mission vawlei a rat chan te. Johan ngan pathum 35 pa nih a fapa kha dawt i zeizong vialte kha amah kut tangah chia dih ti. Fapa kut tangah zeizong vialte chia dih seh. A rak lak dih ṭhan. A rak uk dih ṭhan hna. Amah kha a pek dih. Cu a neitu vialte uktu a simi Pa thilri a neitu vialte cu na chungah ka chungah um zungzal a kan umpitu si. Nan cungah daihnak um ko seh timi a lakka si lo. Daihnak um ko seh tiah Jesuh daihnak kan pekmi lengmang hna a lak si lo. Zeizong vialte neitu si. Pa neihmi vialte kha keimah ta si dih ti. Johan 16 15 ka pa ngeihmi vialte cu keimah ta si ti. Cu a neitu vialte zeizong vialte neitu cu kan sinah um, na chungah um, ka chungah um. Atu Laitlang le raltu liomi nan si raltu mi pawl an neih lomi nan nei kha philh hlah u ka chim lengmang ka nawl rih lai le mi repeat. Zeizong vialte a neitu nan nei. Zeizong vialte cungin nawl a neitu nan nei. Min vialte lak i a sang bik a simi nan sinah um kha ṭih hlah u. Kolosian ngan pathum 11 zeizong vialte cu Khrih a si ko i zeizong vialte chungah Khrih cu um ko ti zeizong vialte chungah rian a ṭuan i zeizong vialte a neitu a si i zeizong vialte cu Jesuh cu a si i zeizong vialte chungah a um i zeizong vialte chungah ummi Khrih na sinah um ka sinah um zungzal in kan umpi hna lai tiah a kan umpi. Matthai 28 18 in pakul te khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Miphun vialte ka chat lawng ah ti hlah u, ka miphun lawng ah ti hlah u. Zei kan tuahnak poah miphun vialte na innpa kha nangmah bantuk na dawt hna lai ti na innpa kha minak pa zong si, Mirang pa zong si, Falam pa zong si, Hakha pa zong si, miphun vialte kha tluk tein cuka cun phung va chim u. Cucu Jesuh vawlei a rat tikah khan minak sinah Mirang sinah a innpa an si dih kha khan Pathian nih a kan thlah chan, a kan auh chan, kan nun chan a kan pekmi cu cucu si ti. Nan sinah zungzal in caan dongh tiang kan umpi hna lai ti. Ahohmanh nih caan dongh tiang a kan umpi an um lo. Jesuh lawng a si. Zeizong vialte a neitu cu kan sinah um. Zeizong vialte chung rian a ṭuantu cu kan sinah um. Ok, tu nazi pakhat le minute. Oh, nazi pahnih deng kan kal ya tam tuk 55 Bible 57 si le I think 57 or 58 tam ngai ngai. Zeicahtiah kan chim dih i kan rel dih hau ko. Hmailei kan fale kan naule hna nih study an rak tu tikah Bible ah kawl hau ti lom te YouTube te an rak kau la ka Bible kan duhmi tem phik la translate dang zong an study khawh ṭhan i takhan tampi kan bawmh te hna hmailei ah a ṭha tuk kan lawm tuk hringhran. Ok, cutin siselaw Jesuh vawlei a rat chan kha include van tuah ning le te Jesus is the same today, today, forever te. Cucaah Jesuh vawlei a rak chan i a mission a tuahmi a rat chan i a tuahmi vialte kha he still doing. Miracle a tuah peng rih. Mizaw a damter peng rih hna. Mitcaw khua hmuhter peng rih hna. Misual mi kha a khamh peng rih hna, thong chungmi kha a chuah peng rih hna. Cucaah na thongtlaknak kha na donghnak si lo, na zawtnak kha na donghnak si lo. Jesuh nih a mission kha tuah peng rih. Cucu mi zei hmangin nangmah le keimah hmangin evangelist hna hmangin pastor hna hmangin ministry hna hmangin a continue peng rih vawlei rat chan kha kan Pathian sunparnak ca si ko seh kan donghter hna lai. Peace be with you in the name of Jesus. Be blessed financially, be blessed physically, be blessed spiritually in the name of Jesus. Amen, amen. Jesuh nih daihnak, amah daihnak kan pekmi nan cungah daihnak um ko seh tiah vei tam tuk a chim. Cucu amah daihnak cu si. Zale zong a thar in daihnak kan pek ṭhan hna. Nan umnak cio ralram ummi, sizung ummi, rian i ummi, thong chung ummi, Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi amah daihnak nan cung a thar tlung ṭhan ko seh. Taksa lei, thinlung lei, thlarau lei, nan pawcawmnak le tangka lei in thluachuahnak a thar in hmu ṭhan ko. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen. Amen. Amen.